দিদি, আপনার আগের কোন পার্টির আছিল আর তিপ্রা মথা কেন আইছে? প্রথম আছিলাম আমি বিজেপি, এরপরে আমি এখনো, মানে বিজেপি সরকার থেকে কিছু ফেসিলিটি পাই না, এটার লাগি আছি আমি, জয়েন দিছি। আচ্ছা। Tipra Motha ke aisi ami, paisi nai, paisi nai lagi aisi ar ki. আচ্ছা, তো ভালো দিকে আইছি, ভালো দিকে আইছি আর কি। প্রথম কিতা, আলাদা আলাদা লোকজন তো পাল্টাই লাগবে না নি। কিছু কিছু লোকটা আলাদা আলাদা রাখে। আমি ভালো দিকে আইছি। আপনি গিয়ে একটু ভিজিট করেন। তো ঠিক 4টার সময় আমাকে আবার phone. Bo khe Koroichora, chini Pechartolni under o Koroichora village. Boro keha joining program, bo joining program o chini, bo actually Masmara part and Koromsora part, duita constituency ni part o keha Koroichora gram o chwng keha joining program kheha. Bo joining program o total 56 family and 127 voters. 37 voters. 137 voters tini o chini Tipra Motha o joining khe phaiha. Ang personally bari khe borokno welcome janao, ebong agami dino tre borok chwng chini message, chini je thansani message tre no strong nai, ebong next chini je demand abo phano chwng success wngnai hiye chwng asa khe o Maharaj ni netritwo. Amo ero chini leader, chini Biman Chakma, sub zonal chairman, Biman da আছে, এরপরে আমাদের সামনে আছে আমাদের সুপর্ণা খিসা, block president, পাপিয়াছড়ার block president শান্তিময় বর্মা, আর আমাদের এখানে সিনিয়ররা আছে। আমরা সবাই এখানে উপস্থিত হয়ে আজকে আমরা একটা joining programme successfully করতে পারলাম। তো সবাইকে ধন্যবাদ, এবং আগামী দিনে আমরা এই মহারাজার নেতৃত্বে আমরা থানসার মাধ্যমে আমরা ইউনাইটেডলি আমরা লড়াই করব, আমাদের অধিকারকে নিয়ে আমরা আমাদের ভয়েস আরও স্ট্রংলি আমরা এটা উঠাইব। এটাই সবাইকে আমন্ত্রণ করে, আবেদন করে, ওয়েলকাম জানিয়ে আমার এখানেই শেষ করি। Sir, kisisa swngmung, jotono jani jani bodolno kwrak khlainani bagwi jotono obo hai khe kok salai tongo, ADC hapang chwngsi khlainai, chwngsi swnamnai hwnwi. Phiyaba nongni bwkhak tele tamo sana muchung sir, o je sanai rokno? BJP de, je CPM de, je kuno political party no, jan jani party ni ekta matang tongo. Brang satho, kuno matter ya, chwng public wngchinai, je Tiprasa rok manbai ADC area o chwng thansa ni twiye, bangbai chwng boro mane fight khe ma tongo. Agami election o chwngno abono jobab rinai, public no jobab rinai. Chwng kaham khe sio, Tipra Motha next election o pho 100% win khenai, abo ang assure rio. Sir, je tabuk ruling government no tongnai borok je samani, borok sara kunu thai rogo development khai maya, nini para o development khainai thangkha hwnkhe borok no no nangnai hinwi je borok sai tongmani oboni tele tam sana muchung sir? Development ni fund sponi yao, number one. Central ni sio rang bron spo twibi. Delhi ni sio rang spo twibi, Tripura sarkar. Erpore state ni revenue spo collection khe Tripura sarkar. Khe development ni responsibility spon thi thanai khe. Abo ki Tipra Motha ni thi phainai, na ADC government thi phainai? ADC government no to nang just honorarium bai se rang ri, development bai nang rang riya. 32,000 crore central state, mane central ni sio nang fund twibi phaio budget o. ADC no only 900 crore nang ri, 1000, even 1000, single 1000 pho nang ro, mane fund allot khe, abo bai ki develop khe? Sponi development ni responsibility. Obo se ADC elaka ta obo development wngya khonale. Sompurno ADC elaka chwng thani khe ta twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, tma bai omo. Infrastructure tma kwrwi, school building tma kaham kwrwi ong. Ebong teacher tma bo shortage ong. Recruitment khenai khe fund ni dorkar tong, abo fund brang ri deri. Abodima baje kau chwng khnamaya. Borok nijer nijer khud proshno khe tongo, development ni kau no sai. Borok ni development ni daitto borok ni. Chwngno fund ridi, chwng development khe. 22,000, 20,000 ya chole 10,000 chwngno crore ridi, chwng development khe. Even ang 32 crore thousand saya. Sir, chini borom gwnang Chief Minister Doctor Manik Saha bo kaisa program bo samani tongo, ADC haphangno rang rohoro phiyaba unnoti khlaiya hwnwi samani, bo simiya chini borom gwnang minister, tribal welfare minister bo samani tongo, oboni tele tamo nwng sana muchung sir, ADC kunu development khaiya hwnwi samani. Nwng in writing paper, black and white paper nwng rimaio. Nini tini chwng rang msa mai, chwng bar bar no sa tongo. Taiphuk phano sa tongo je msa crore chwngno rang. Khe nang ADC no rang riye chwng development khe maya. Bukti jagao nang development ni msu rang hoi ha. Abo baje kau chwng sala abo khnai kuno la uttor khori msuya bar bar boni jawab no ang.